إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أما بعد اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما السلام عليكم ورحمة الله وبركاته حديث أمير المؤمنين قال قبل بفاوى الإمام البخاري كلي قفان قال الأدب المفرد آغن من مهارو كيام مدني بودتي ميهم واهك ندكا في نما كودكودين واهك دكيدان كم بيان كرون باب مي باب تهوغا مي أنني بودتي ميهم نان احترام كرما بودتي ميهم نان مايكون هتمان إسلام دينوغا بار ولا فاوا منبرا ادي بودتي ميهم نا ديتري بهට්ටන් جه ربت أخلاقا به غتون أيسوا باب تكي مي أنني متانغا غتون ألغن من إيا مي بابوغا أيسوا حديث واني كيافا مي حديث وسولغا مي حديث وسول روا كفاوني ابن عمر كلفان بدال وني رسول الله صلى الله عليه وسلم هدوهغا حديث كربيه تمام بكرنا تبامهم خبر دي بلاشه تبامهم بن بلاشه مؤمنك مثالغا واغه دين يفا الله سبحانه وتعالى آيتغا وتنقلك وبدال وني تؤتي أكلها كل حين بإذن ربها ايگه كما ايگه ميوا ايگه كاتكتي كومه وغتگا لبه adi egahaki egahakum fatibette gahe nune den timan kalege faanu hitan eriye ei kaduru gahe ehenas timan kalege faanu ewahaka bunan nuruhune sababaki etanga abubakar ge faana umar ge faanu tibbeviye hinduga nabiy sallallahu alaihi wasallam hadis kurave ei kaduru gahe den timan kalege faanu nukume nabiy sallallahu alaihi wasallam ge majlihum nukume wadagen bappakari bappaya ikunukum wadagen dennevi me bappae timanna hi kuri me timanna hiwiye ei hama kaduru gahe hinduga umar ge faanu jawab de bani kale ge faanu bununa makiha rangalo viseyye mihne meni kanta kabura timan kale faana ma labueti kama kai kam vise hema mikan dalil ko deni bodti mihum wahaka no dakka fi hinde ga kuda kudinna wahaka dekidanato den alngonu me mitanga balalam beenum wani mita zikur ko fawa ayata آيتها الله سبحانه وتعالى وحيك ربافني ألم تر كيف ضرب الله مثلا كلمة طيبة كشجرة طيبة كلمة فانا في نودا نغنيه الله سبحانه وتعالى كلمة مثال جسوافا واتم كلمة مثال إلى اسمات جسوافني ريوتي بجمع جهج مثال إمي غس أصلها ثابت إجهوج أصلوني ثابت وفرعها في السماء دي غفيت فني ماتي جاي ودوجاي تؤتي أكلها كل حين بإذن ربها إيجي كيون كم وقتجابس لبه لبه هري مفدين الله سبحانه وتعالى مستكونا مثال جسمني مستكون هذكر كرمتكا هذم كرمتكا إما مثال مفدا كم مثال قلنا مثال جه وجهتك قوتك إما قوت مثال ذكر كلام بينهم مقطن هترف فهم نوته هوارك وجهه يبوي إما فرتما ميواني الله سبحانه وتعالى مثال جسوافا ريبتي كلمة يجي مثال ريبتي جهكم هما أي أصله مؤمنون جه هتكو جاوا إيمان كان مؤمنون جه هتكو جاوا إيمان كان نوت مؤمنون جه هتا واتر كوفا ميواني ريبتي جهكا مؤمنون جه هتا واتر كوفا ميواني ريبتي جهكا أي كادروغس مي حديثون هرمنا يقولون أي كادروغس كا kaduru gahaki ei manzar war riti gahe henno algon menge rajye ganu ho sede ecchen ennames miharu genesken magumataku gae jahani kiwe e gas fenoni ma riti wati manzar riti gahe iye ga algon men bayan ko fane gas tahuge tereng me mai gasse ege mewaves eha me rangalo ei komme wagute galibeche adi ege mewayaki ei adi ege gahuga beeno e gahuge huriha dima kunnote huriha bayke beedon kurebe hama efada mi mu'minun naki emihunge manfa wara bodu bayenge riveti manfa bodu emihunge huriha beeno me kife kahala bay hem mu'minunge misal Allah subhanahu wa ta'ala jaswani riveti gahakum
දෙවන වජුහකි වහී කුරබ්බාෆනි අස්ලුහා සාබිතුන් එගහුගේ අස්ලු වනි සාබිතු වෙගන්න හාම එෆදෙන් මූමිනුන්ගේ ඊමාන්කම් වනි සාබිතු එෆා එමිහුගේ හිත්තකුගා මි බයාන් කරවන ගහුගේ අස්ලු බුඩු වනි සාබිතු එෆේ එම ඒ බුඩු වරුකද වාවරක ගහුගේ බුඩු ගන්න එතරියන් හැදිෆොන්න බුඩු ගන්න වරුකද වාවරකන් එගස් අරාන මච්චා आदि एगहुगे गोफितव्यस वरुगदवान मेवा लिबेलेव्यस गिनवाने हम एफदे मूमिनेगे अस्लु ईमानकम की वरुगदे चिक्कम गवन्यामु एनागे मंफावेस सम मुस्लिमान नोता एनायन एगे मंफा फिन्नाने एगे अस्लुता फिन्नम फशाने मानके एगे फरोता एगे नुकुन्न मेवाता एनागे हेओमलुता एना कुरमगण कांका रंगलु कांका गिनवेගෙන්නාන एगे अस्लु वरुगदवीम हम एगोता गस्स अस्लु साबितु एफवनी एगे मच्चन अरा एच्चिहिस एगे सम वरुगदवे एफो वही कुरबान फरउहा फिस समा एगे गोफित वनी मती गए हम एगोथा ईमान कमकी से कहलेच एगे अस्तु साबित वेज्जियामु एगे फरउ फेन्नाने बेरुं एगे माने की बाय मेह बुनाने तिमन्नमेनगे ईमान कं ओन्नाने हितु गए बेरुगे एव्वेस कमेन्नेतस सोलिह एव्वेस समल नुकुरस रसूलें अल्लाह नेगुण सहारमेगे ईमान कं ओन्नाने हितु गए बुना मेह मुलेन එකමිත අල්ලාහ් සුබ්හානහු වතාලා මිසාල් වෙස්සවණි එගස් ඒ අස්සු සාබිත වෙජ්ජියම් මතින් ෆරෝ ෆෙන්නානේ මානේ කි ගොෆිතකාචි ෆෙන්නානේ අස්සු සාබිත ෆෙන් එග්ගහෙග්ග වෙජ්ජියම් එවස් ගොප්පෙන්නාරා මච්චක මේවායි නුනිකුන්නා හේව අමල්තකේ නුනිකුමේ ඒක අස්සු රංගලු නූනියේ එමිහුගේ ඊමාන් කන් රංගලු නූනියේ රංගලු නම බේරුම් ෆරෝ ෆෙන්නානේ එම මි හදි මි ආයතුන් අල්ලාහ් සුබ්හානහු වතාලා සිෆා කුරබනි මිෆදෙන් එෆෝ වහී කුරබාෆනි තුති උකුලහා කුල්ල හීනින් බිඉذن රබ්බිහා ඒගේ කෙවුන් කොම්මෙ වගුතෙක් ලිබේනේ කදුරකි කදුරු මූසුම්ගේ කන්නෙන්නෝ කදුරු ලිබේනේ කදුරු මූසුම්ගේ වෙස් මුලි ආහාරුගා ඒ මේවා නුලිබේනේ නුහුන්නාන මුලි ආහාරුගේ ලිබේ හැමයි කනි මේවා කමුගා බුන වේදාන ඉහු සමාන බලාෆිය මිහාර වෙජ්ජියාම මේ ෆ්‍රිජ් තකාචි ගා රක්කා කුරවේත ඉහු සමානු සුරෙම් ෆෙෂගෙන් වෙස් කදුරකි මුලි ආහාරුගේ බේනම් කුරාච්චේ ඒකි ගොයිග්ගොත බදලු කොග්ගේ ෆොරතම කදුරු රුතබ් දෙන් ඇති තම්ර බදල් වීම මුලි ආහාරගෙන් ගොලවේ මුලි ආහාරගෙන් එහෙම අල්ලාහ් සුබ්හානහු වතාලා වහී කරවනි තුති උකුලහා කුල්ල හීනින් බිඉذن රබ්බිහා හුරිහා වගුතෙග්ගා බේනු කුරවේ හුරිහා වගුතෙග්ගා බේනු කුරවේ මිහාරග වෙජ්ජියාමු තෙක් කදුරු වෙස් මුලි හුරිහා මුලි ආහාරග එක්ක බේනු කුරවේ ෆ්‍රිජ් තකල්ලාගෙන් ෆිනි කුරාච්චි හිග බහට්ටාගෙන් අම එෆදයින් මුමිනුන්ගේ ෆාදා කීව සම මුමිනු අලා කීව සම එෆදා මීහෙන් එයි එනාගේ ෆාදා මුලි ආමුවෙන් වාමි हेवला फामो मिन्नकी ए भाई फारोगा बड़ती मुसीबत इत्तका बड़ती वबात मनावनी किवेमु हेवला फामी हुंती बेत इस्तिगफार कुरामी हुंती बेत हेमा एमिहुंगे हेवकं आमो एगेंबे नुबा मिहुन्न वेसे मिहुंगे हेवकमुगे असर कुरे हम एगोता मी आयतुगा अल्लाह सुब्हानहु व तआला सिफा कोफवनी मुमिनुन गहेग्गे सिफाका गहकुं गहकी गह फेंदिनु लाजिमुआन फेन नुदेकम गवन्या कतुरु गसद यमुदुन कतुरु गहकी एई वरफෙන් බේනවා ගහගේ फेन नुदेकम गवन्या ए गහෙන් නොහෙද හැම ඒගොතන් මුමිනුන්නා බේනවානේ ෆෙන් එෆෙනකි එයි වහී නයිසියා මුමිනුගේ හිත්තකෙන් නොදිරේන එහෙමෙන් කීත කුර්ආන අල්ලාහ් සුබ්හානහු වතාලා වහී කුරබනි අලම් යഅනින الذين آمنوا أن تخشع قلوبهم لذكر الله ईमान वी मीस्तकुंगे हित्तकं अल्लाह हदुम को बिरवतिवान कारिन वनिहे वगुतुनु जहनिहे वमा नज़ल मिनल हक्कि वला यकूनु अदि हक्कवतुगा बावा लेबुनु इच्चें अडुई वे मियुंगे हित्तक बिरवतिकं वंडन नुवे हिये वला यकूनु कल्लदीना ऊतुल किताब नुवाशे फद्दबुनु मिहुम फदाइम मिन क़ब्ल तिबामहे कुरीम फताल अलैहिमुल अमद एमिहुन ज़मान दिगुए फक़सत क़ुलूबुहुम एमिहुंगे हित्ता haruwegendiye wa kathirun minhum fasiqun emihunge terengina mihunna ki ei fasiqun emihunna vi kihine Allah rasulahu kufonu wafa rasulu gende umaffuga zaman diguwi rasule kunai sekkala wahige silsila me edukendingen diyama ekkala wahige ekkala gahadde fenen emihunna kan olibe ege sabang emihunge hitta haruwegenne diye den efo wahi kurawani Allah subhanahu wa ta'ala i'lamu dannashe يعلموا أن الله يحيي الأرض بعد موتها دناشا مكشر الله سبحانه وتعالى بين ديروفي ايتم مروف فمانيكو كيني فين السباق هاما يفدم وحيكي أي مؤمنون كهتا
දිරුවාදේච්චකි ama gahegge sifaga mu'minun wani gahaki abadu e gah ta'ahudu wanje hecce manaki abadu es e faara werwe eyan khidumay kuranje hecce hama e gotan harmege iman kama kiyan abadu me khidumay kuranje hecce e iman kan ara ko taza kurmatta ka masakke kuranje hen ilmu hasil kurima e ba annan e mi wahiyaki ilmu getere na wanneche ehme mi ilmi majlis takan haziruma zikr kurma mifada kantattaka ki mi kama wara muhimmu kame hama e gota gahe heddumattaka beenuwana bime hama e gotan iman kamattaka beenuwana rangalu hitebes komme bimegga gahennu hedena komme bimegga gasnu hedena gas hedeni gahan ekashigem rangalu bimegga hama e gotan iman kan harulani wes rangalu hittakuga ehma iman kam mu'minuge hittoga e harula iman kam wes harulani rangalu hittakuga ehma e hittakuga wani aslu den enage beer fushumi fennani ege faru'u ege gofita heyo amal kurun namadu gaim kurun roda hifun zakat dinun mai fainan ogater ehma ehuriha heyo amal take me annani enage asluga asla tabawegen faru'u beerum emewa mi misaluga warab bodati faadatan eba ekulebegen ve mu'mina kusifako fa Allah subhanahu wa ta'ala hama efaden mi gahege jamewa ve sunnana hama egota mu'minun nan emihun nan mewa libegende emihun nan libegen ma mewa ki dunya akhiratu ga iman kam libe komme faade ki emihun nan mewa ki to qur'an Allah subhanahu wa ta'ala wahi quraba fani man amila salihan min dhakarin aw untha mu'minun ge tereng anghina ko svirehna ko sewa mane kofiya wa huwa mu'minun mu'min kamga wa hal hewa mane kofi kamga wa nama falanuhiyannahu hayatan tayyiba emiha kan Allah subhanahu wa ta'ala riwayati gamma diriyol meddebane wala najziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun adi abami hun kon kantattawge emme heyowe gamma heyo kanta emme heyo kantattakan emme rangalo jaza debwane manaki akhiratuga duniya ga riwayati diriyol meddebwa fa akhiratuga heyo jaza debwane ema mi ayatuga ekulebe gamma bae sirruta aden fa al-imam al-bukhari itru babe gennawani babu taswidul akabir bodati mihun sayyidu kurum mane ki bodati mihun kankamuga iskurun nangai babu taswida ki siyada ki ei iskurum maqamu takuga iskurum bodati mihun emihunge tere tibe gina duwas tajriba lifatibi taqwa veri bodati mihunge vistum marangalwane kuda kudin nuwata zuwanunge visnumavure ehme islam din barwalani bodati mihun iskurun kankamuga murum bodu mihun iskuru e kanka nangala diumattaka adi haastakon e bayaki emihaki ei hewlefa visnu nangalo mihekkamuga banama mikama dalil ganomattaka imam al-bukhari gannawa fawani hakim bin qais bin asim gari riwayat fa wa riwayat ha mi bekalaki mi qais bin asim aki ei sahabi bekale ekale fan darikanu hakim widalwani anna abahu awsa inda mautihi ekalege fanuge bappa wasiye kurevie ekalege fanuge maruge wagutuga ekale fanu maruge wagutuga qais bin hasim ki wasab bekale mi bekale ki duwaswi befule wara duwaswi befule jahiliya zamanuge wesadi islam diinuge wes hassa maqam lifawa befule mi befule jahiliya zamanu sureves mati darajage befule mi befule ki makkage mikale faanu mashhur efani hilmu verikam ga mashhur bekalem hikmatu ga mashhur bekalem asa ko riwati akhlaga mikale faanu abegotum waragina wahakatan aiswe bori mi sahabi bekale kale faanu jahiliya zamanu ga rabuin du kollafi ei dimawi sababakum ekama gulen aiswa wahake ga aiswe kale faanu ga siratu ga kale faanu kuri ga raboy jahiliya zamanu migotum raboyma ei buddhi filada kamen raboygen anghin dari gigaga jehuni mai e dari warni nukule demi adi ege iturun e raboygen beran nukume ai machan naga iruga hifan ane handuga hifasho olen dem mimansar mihuna fenna ta raboyma ka mihaage sikunde nonan balantibe mihuna fenna ne na bodu moyai gota
demi wagotaki migohala etak kamen ena mi ra boygen horegen kurani den efo mina mi buneveni kale fana mi dedneveni miveni eveni kame boy na ra boygen horegen meni kame kofimwe den huwa kofa bunani jahiliya zaman ka muslime besno jahiliya zaman duha kus den ralen no bona hisabun ra boyen hottuni ege huri huturukan egunima ege huturukan engunima kunas bune fade mi kale mi be kale ki mi waran hikmatuga mashhur be kale sahabe kalunga zamanuga bes adi jahiliya zamanum feshegem bes migotun ekale faanuga wasiyatuga terega aguna mihar megenna wasiyatuga iturun aiswa ehim wasiyatuga aiswe ekale faanu gaigana ka tirihaka darikalun tibbawa everest gina dohegam vidalawani mikure wasiyatuga tereng nuriha dari tirihavre gina dani lakudi kolo ekkoggen kale faanu me annani aistami bannani ecchakum bandefa komme dariyakam mideni miti bindala shekiya evves dariyakam ekkala muli lakudi buri ekko binda ennu lewonu ginadalitake vimaka den efa bunani dannamani e rodifa kandalafa komme dariyaka dandiya wakin deshe den eha hisabun ekkala darinta komme dariyako ekkala dandi bindala den efa vidalawani eyye tieba tiya kudin eggalakan arafiya misalaki emmen ekko vejjiyamu masakke kurebene ekam waki vejjiya nuwane mifada hikmatteri basfulta ekalege faanu gari hom aisave egotum ekalege faana balihaluga wasiye kurawwa kamuga mene anna abahu awsa inda mautihi ekalege faanu maruge wagutuga wasiye kurevye faqala dennemi ittaqullah allah taqwari wash mi emme bodo wasiye mi evre bodo wasiyete nonna allah taqwari wash wasawwidu akbarakum aditiyabami hungem tikudinge emme bodan hunna mihaki ei emme bodo mihaku iskurashe kankamuga umurum bodo miha iskurashe kankamuga umurum bodo miha iskurashe fa innal qauma idha sawwadu akbarahum khalafu abahum eni hamakasharun ege sababaki emihunge tereng emme bodo mihaku iskurima emihunge bappa iffaden enawane माने कि बाप्पा दुनिया के बाप्पा इफ़देंगे ना गेंगुलेने बड़ती मीहुं इस्कुरीमा कुड़ा कुदिंग इस्कुरीन किने वान कुदी नोते उमरुन हागु मीहुं कंकम के इस्कुरीमा दिबस्वाले विसास्वान एक दशुंगे ना उमर के मीहुं तिबेती माँ वहाँ दिबस्वा तंगन्ना एक में मीहुं के तेरे इhtiraam लिबे बोडो मीह को अय्यं कुरे वनी माँ दें बाप्पा इंगे मीहुं कंका बलहट्टाने बाप्पा इंगे मीहुं कंकम बलहट्टाने वइदा सवदू अस्गरहुम azrabihim dhalika fi akfaihim tibamihum teren kudamihu umurun kudamiha iskofia mihum malame qur'an mihum aibu kiyane are mihum smunane aibu kiyane emme kudamihum kantattoga iskuriwa mihum aibu kiyane dinge fa vidalam wa alaykum bil mali wastinaa tibamihum navani mudala ufeddun terikame masakke kurma barwalami amilla fudegen ulama barwalan فإنه منبهة للكريم نقطة مدان وتفودون ترك من هرجيامو أي ديلتي ميه كغتوغا ودانه ديلتي ميه كغتوغا فاها كغندانه ويستغني به عن اللئيم أدي ملامة كراميه كيبين فودغندانه أي سبب كيكوبا أي كودين ابن بفا بايكارين ehiya kan eden එක kawne ko ehi ka dambeja mi ko malamat in Quran e enage akhim wima ekam ko ehem mi hekkare gossiyam kommestu hukum bone faana mina timanna men kam koddinim ekam ekkala ebbanu ebbafa kam akhwanta kam ge pa kutawan adi ma ebbafa ko manna to bappe karen echen hoda fiya bappe ki fudun termi ka wefa darin ehem mi ka salam jahanu bappe karen kam koffiyam e wa haka denu jehen dakka malama libe kan nonna ehemima e gotan kale fan wasiye kuramani fudun terima angawani wa iyyakum wa mas'alati an-nas mistakun as-salan jehum rakkat riwashe fa innaha min akhir kasb al-rajul fa he salan jahan hijja kam gawana me kam wanjhe ni enage emme fahuge kamakashe emme fahum muda hoda nota hamdani hode kam she kam wanjhe ne vis koten tiyanonia salan nujahash warang hewle fanasihate midevan wasiye kurawan wa idha muttu fala tanhu fa innahu lam yanha ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam adi timan kaleg faanu marwajje kamuga wanama
තියබා මීහුම් එකමා හිතාම කොග්ගාගා තලා නියාහ නහදාශ යහකි ඒ කමා හිතාම කොර්රේ හලෙල්ලවා ගෑගේ තන්තන් හලාක්කොන් ඉස්තජි ගඩක් දමා මිගොතන් නෝලේෂේ ඒ සබවකි මිගොත නියාහ නුකුරේ රසූලුල්ලාහි සල්ලල්ලාහු අලයිහි වසල්ලම මීහ කුමරවෙගෙන් එකන් හොද්දමානම උද්දවිහ රසූලුල්ලාහි සල්ලල්ලාහු අලයිහි වසල්ලම එකන් අංකුරම් sabaki min yaha akina asa bekalon adi salafus salihun warabboda mana kur bikamen ei harabboda wasiye kur bikamen ei maruma fu itama kurum gahdufana ala nudiyum isabaki rasulullah sallallahu hadis kur bafani innal mayyita la yu'adhibu bibuka'il hayy hama kashor mayyitunna dirtibi mihunge ruhimuge sababon azabu dekke azabu deve ehm ifata hadis tan aiswati wegen salafus salihun wasiye kurwa emihunge darin nasha gaittimage mihun attimanna me marwima hitama nukurecce haddufana ala dawara gaage tantan halakko adugadako miwara ema ilmeren bidalwani mi wa'idu emiheka wani ena ekama ruhe fahuriyaye adi ena ekama wasiye kofotiya ena kibe ekam bariya wegen dane nase ena ekama ruhe mihe gotuga ena ihtiram kurumuga mihun evaru kurma ruhe mihe kamuga waname mi wa'idu annane تين فبدالوني وإذا مت فادفنوني بأرض لا يشعر بدفني بكر بن وائل عائلة ميهن قبيلة ميهن نوس إنجيتنا قتمنا مروجة واللاشة فإني كنت أغافلهم في الجاهلية فهم كشورون جاهلية زمان فشين هارن نكي ميهن غافل وجن أولميه كي سبكي أن أدهوا يتركم جبودكم أن أداوة تركي بدوكامو ولدا تاني جياوس أميهم جنو ركّا إكاليك فانا كفانا كموجي بيروتيما ميتانغا إكاليك فانا ميواني وصية كرافا قيس بن عاصم ميواني وصية كرافا وصية كرمكي أي ورا مهم كمين عالمون من جتريجا ورا نون كمين أي رسول الله صلى الله عليه وسلم حديث وصفة قيس بيت يبا ميهون الريل اللي بتجيا وصية اللي فباب بحر ميمتيجا باي صحابة كم ميمتيجا وصية اللي وصيتك أي إسلام دين أو مقا مفرطما واجب كفوا كمه فهم مستحب كما كفبني إما مروا وقتو نوات مروان كاري ما كان كما وصية كورما كي أي إدريك ما كمن أدي هاستكو إناجي ميستكون جهكوتك إناجا تقو تجيا دارني تكن نوات هين كم بس تجيا مو وصية كورما كي أرنا كمن එනගෙන් මේ ඉතුබාර කරවේ නොතේ නගෙන් මේ ගායිබ් බයක වසිය කුරුම කී ඒ සලෆුස් සාලිහුන් කොංගලුණු කමෙන් මාදමාවස් මරුවදාන මරුවානි කොංගිරහු කමෙන්නේගේ මරුවාන් khairuwani කොංගිරහු කමෙන්නේ සලෆුස් සාලිහුන් එබේ කල වරබ්බොඩ වසිය කුරුමුගා වරබ්බොඩ මිකමුගා භාර වලවාෆවේ ආසකෝ එමිහුන්ගේ අමිදරින්න නොතේ බේගේ අමිදරින වසිය කුරන් ජෙහන මරුවාන් khairum කික්ව zuwangirum feregen ආසකෝ zaman බදලුවේ මිස්තකුන් නුබයා දුරත් දායරු අල්ලාහ් තක්වා වෙරම අබදුස් වසියෙක්කොන් හොන්නම් මානි එමෙ බෝඩකන් හොන්න මීහු ගේග අදේග ඉතුරුන් මිස්තහුන් තෙරේ හුරාෆාතු කන්ත zaman ෆාත දාවරකන් නුමීහුන් නුබෑවාන් එහෙම නුබෑ මීහුන් ගිනවමුන් දාවරකන් හේය කන්තත්තන් ඒ රංගලු කන්තත්තන් ඒ නුබෑ කන්තත්තක බදලවා zaman අන්නාන් adi nubah kan tattang ei heu kan tattaka badal wa zaman annan mistakunge terega munkara tattang ei kudi kan kamuga deke zamane ga gon me meulen ehma mifada komme kamakum darinna binna kaittimage mihunna wasiye kurma ki salafus salihum ge zamanu suren kuramun anna kame egotum mitanga anas gefan sa'id ibn mansur riwayat ga wasmane kalefan fotuga anas gefan garihon kalefan vidal bani qala kanu vidal sahabi bekalunge wa kanu yaktubuna fi sudurihim wasayahum emihunge metakuga liye bekalun wasiye vidal be mihen bekalunge wasiyatu e kuriga hada ma awsa min fulan ibn fulan bekalun vidal be meni bekale meni mihegge dari meni miheku koffa wasiyateke awsa annahu yashhadu an la ilaha illa allah wahdahu la sharika lahu wasiye kuri allah meni mihaggo beken alokam be ilaha kunwa kamasha muhammad gefana ki allah meni mihaggo beken alokam be ilaha kunwa kamasha wa anna muhammadan abduhu wa rasuluhu adi muhammad gefana ki ala adi rasula kaman hikimu wasiye kurave wa anna as-sa'ata atiyatun la rayba fiha yaqinu mis qiyamid dusanana wasiye kurave bekalun wasiyatu miba gennawa mafrutna ba yaqinu mis qiyamataki annana duwahike wa anna al-ba'th man fil qubur makashawarum allah subhanahu yab'athu man fil qubur allah subhanahu wa ta'ala qaburtu katibe mihun diruvane hadan kodeni wasiyatuga adi bidala wa awsa man taraka ba'dahu min ahlihi an yattaqullaha haqqa tuqati adi bekalun wasiye kurave bekalunga ahulun duko fada hinduga wasiye kurave allah taqwa beru
الله التقوى ورما بيكلون بستو عندنا أوصوني بتقوى الله عز وجل أهر النشاط يبا تميهن وصية كرمه الله التقوى ورما صحابي بيكلون ميكوتا وصية كره وأن يصلحوا ذات بينهم ميهم كده مدوغا جيفا ومسات دي أخونج مدوغا جيفا مسات هل كرما ويطيع الله ورسوله إن كانوا مؤمنين تبامهم مؤمنون كما وعلم الله رسوله كيمن ترك غدا كرما وصيه كربه وأوصاهم بما وصى به إبراهيم بنيه ويعقوب أدي بامهم وصيه كره إبراهيم كفان كله كفان داركلون أدي كله كفان داركلون إبراهيم كفان يعقوب كفان كله دبيكلون داركلون وصيه كره فدين يا بني إن الله اصطفى لكم الدين فلا تموتن إلا وأنتم مسلمون درنت يباميهن الله سبحانه وتعالى وني هووا فإسلام دين دباغن فهت يباميهم مارونوچ مسلم ಗೆ ಗೊತ್ತುಗ ಮೆನುವಿ ಮಿಗೊತ ವಸಿಯ ಲಿವ್ವೆ ಬೇಕಲುಂಗೆ ಮೇತಕುಗ ಎಹಾ ಸಮಾಲು ಕನ್ ದೆವ್ವಿಯೆ ಬೇಕಲು එකක් වණකක හේව කංක වසිය කුරු හාස්සක තිමාගේ ආබිදරින්න මයිම ෆයින්න ගායත්තිමාගේ මිහුන්න වසිය කුරෙවමුගා أدين يفو بدال وني دين يفو جنة وني باب يعطي الثمرة أصغر من حضر من الولدان أدين يفو الإمام البخاري فتوني كودا كودين جه حق كتكا نوتا كودا كودين نا غلوم هوري بابتك وارم مهم بابتك كودا كودين جه نامدو بحتن جه أدبتك كودا كودين نامدو أوغاترون غتون خورن جهه كان بيان كرمتك أجن بابتك مبابو قال الإمام البخاري بيان كربا فمي مني يؤتي الثمرة أصغر من حضر من الولدان ميوا ديرغا إم كودان هن كجايم فشاغم ميوا دينون نانغ بابو එගමාන කි මේවා තවග තෙරෙමස් මේවා එමෙ ෆුර්තම ගහුග අලායරු කණ්ඩායරුගා ඒ නගාගෙන් දේශේ එම්මෙ කුඩකොත් තිබේ කුදින්න මිකන් නංගෙ බාබ එමෙ ෆුර්තම හර්ම මෙතා බයා මිකුරි බඩති මිහුන්ගේ වා බඩති මිහුන් ඉස්කුරුමගේ බාබ බඩති මිහුන් ඉස්කුරුමගේ බාබුගා අවුන් මෙ මිගෙනයි වාහක දෙක්කුමා අදි මජ්ලිස් තෝගේ මිහුන් ඉස්කුරාවක් මිහාරෝ මිතාංගල් ඉමාම් අල් බුඛාරි බයාන් කරබ මියොලෙනි මේවා කහලා තකති කායිරුගා නොතම මේවා තකති මෆුර්තම ගහුගා අලාගෙන් නගාගෙන් කඩාගෙන් අන්න හිතුගා එම්මෙ කුඩ කුදින්නින් ෆෂාෂ් එකන් නංගෙ බා එසබකි කුඩ කුදින්න කි මිෆද තකිච්චා එමියුගේ හිටම මා පොඩල්ලෙ මිෆවා බයින් මා ෂවුගුරිකන් හුන්නාල මිකහලා මේවා නෝනියා ෆෝනි කාතකති කාකේවම ගමි කුඩ කුදින් මා ෂවුගුරි බා බයින් එමියුගේ හිටම මා පොඩල්ලෙ මිෆවා කමෙන් අදියගෙන් එච්ච මිහුන ලිබිජ්ජියාම මිහුම් හිටකම් මා උෆාවරිකම් වෙසන්නාල් එමිහුන්න බොඩු කාන් කෙවුමෙ දිනමවරේ මිහුම් මා උෆා කුරානේ මිහුන්න මේවායේ ෆොනිකා ඉච්ච දිෆ මා උෆා කුරාන එම එෆද ඉච්චින් අයිසියා මුෆෂාහ් කුඩකුදින් එම්මෙ කුඩකොන් ඉන්න කුජ්ජා එම්මෙ කුඩකොන් ඉන්න කුජ්ජා ඒසවකි මිගොත කන්ත කුරෙමනි මා එම්මෙ ෆොරතම ගයක් ගෙන්න එෆද කා ඉච්ච කුඩකුදින් ඉන්න දිනීමා එයි ඉහාගේ අමිල්ල දා හිවිතිකම් මෙස් ෆිලාදා කමෙක් කමුගා ඉල්මරිම් විදාල එෆමනි අදි ඒ කුදින්ගේ හිත්තකම් උෆාවරිකම් වද්දාදේ කමෙක් කමුගා වාතිවේ මිබාබුගා අල්-ඉමාම් අල්-බුඛාරි ගෙන්නවා ෆාවනි එම්මෙ හදීස් වස්වල එම්මෙ හදීස් වස්වල රිවා කොෆවනි අබූ හුරෛරා රදියල්ලාහු අන්හු එකලෙෆාන් විදාල වනි කාන රසූලුල්ලාහ් සල්ලල්ලාහු අලයිහි වසල්ලම් ඉදා උතිය බිස්සහු රසූලුල්ලාහ් සල්ලල්ලාහු අලයිහි වසල්ලම අස්සහු ගෙනවෙජ්ජියම් සහුවකි එයි කදුරු රුකුගා එම්මෙ ෆුරතම දොම්මෙ ෆහුන්න කදුරමි කියනි සහු මානක එම්මෙ ෆුරතම කොලගා දොන්කොන් එහුන්න කදුරමි කියනි සහු එෆද කදුරෙන් අයිසියාම එකලෙෆාන් විදාල වේ විදාල අල්ලාහුම්ම බාරික් ලනා ෆී මදීනතිනා වමුද්දිනා ෆී මදීනතිනා වමුද්දිනා වසාഇනා ඒ අල්ලාහ් බරකායි ලව්වාෂේ හර්මන්ගේ මදීනාගා ෆුරතමස් අයි මදීනාගා බරකායි ලව්වාෂ් මදීනා කි බරකායි ලෙබ්බිගම් මාරෂින් එතනුගා වශාගෙන් බරකායි ලෙවිෆාවාතනෙන් එතනුගේ වශාගෙන් හිමාය කුරවි හුරුමත්තරි කුරවිෆාවාතනෙන් ඒ රසූලුල්ලාහ් හදීස් කුරබා ෆනි المدينة حرم بين عير إلى ثور مدينة كي حرم كي عار فربديا ثور فربديا دمدوغا فمن أحدث فيها حدثا اتنوغا بدوي جنس ميها وتأوى محدثا وتبدوي كف ميها بدوي عمل كف ميها فعليه لعنة الله والملائكة والناس يجمعين اميها كان الله رسولا ملائكة بيكالونغ لاونين هوتة ملائكة بيكالونغ لاونين ينايم أدي هوريها مستكونغ لاونين هوتة مدينة كي عمره بس ميهم غس دان اتنوغا بدوي هدافيا فافرون وربودو تنين اتنا كي مايك كربا فاتنه adi etanuga wa emme ma etana ki rasulullah sallallahu alaihi wasallam ge miski kolo
aden efa vidalawani timam memmige mudduga ei kirumattaka anuwate bekol min kurumattaka engule mudduga baraka lawashe wasa'ina adi sogaves baraka lawashe barakatan ma'a barakatin barakataka fa barakat barakatuge macca baraka lawashe barakattatka duwa kuri barakatuge maane ki kowat barakatuge maane ki ecce saabituwe hurumaffahu eyan ituruhun ai madu nove ituru ecce gelli nugos saabituwe hurumaffahu eyan ituruhun maanaki mihaka misalaka niyamatul libfawatan fenonima enattaka barakalle duwa kurunge maanaki enange niyume baaki libuman fahuga gelli nugos surma fahuga ege maccan ituru kodde baashe e aswege muradaki barakalle edi duwa kure din yafahuga thumma duwa kurama thumma tanawalahu asghara man yalihi min wildan din etanga tibba emme kuda kudinna she fattawani dena emme kuda kudin den ya jegen tibi kudin den ya jehedi metu ei ekalege faano hanta kurabba gotaki mi taketi dinuga e mahasako kuda kudinna ki mi fada mewa ya fonikatkic ma shauku veriwana bodati mi honna vure ema egen kujjaka egen ecce difiyamo ekudinge hittakuga ufaverikam annana tibegen migota islam din barwal efada ecce dinumuga ekudin iskurun esabake ekudin naki ekada ecce efada ecce samma boda shauku vere fa beenu efati ber ma bodan hikkiya afati ber ema ege taketi ekudin dinumaki ei din barwala kame ekudin ufawa kahala fonikata kecchen nota mewa dinumaki barwala kame kam mi hadithun gen nabiy sallallahu alaihi wasallam kalege faanuga amal fulun ekam egende den efa imam al bukhari fattawani babe babun rahmatus saghir kuda kudin rahum kurun nanga bab adi mi baba fahuga den jehigen anna huriha babu takivves gina babu ta wargina babu tan ibade kuda kudinna gulun hori wara muhimmu babu take mi babu gal imam al bukhari ganna fani mulim kuda kudinga adabu taka golum hori babu ta mige fahatsu annani kuda kudinna bostinuma kuda kudin na golum hori ituru enum ves bayen kuda kudinna konda jassa salam kuruma baddaluma boluga firumaluma mifada etan ekudinna golum hori babu take mi baba fahu gal imam al bukhari bayan kurawani sabaki kuda kudin naki emi ekudin rahum kurang islam din bar wala fawa bayinge emi hunna muamala kura eruga madumoli umang angawafa wa bayinge maduma tirkom madumoli kom muamala kurma bar wala fa bay kuda kudin naki e sabaki ekudin na detere egota rangalu gotuwa kanta koffi kamuga wa nama ekudin ge hitta kuga bay ka detere lobi ufedigen dan ehembegem hewle fa rangalu mihum kuda kudinnan oga teriwanjen e kudinna deve tarbiyatege gotuga vegendan mikam bayan vegendan anna nabi hadis basfurta kunge me fortama hadis rasul riwa kurabba fani mige kuriga babu tago saisawa hadis rasul nge amru bin shuaib gari riwa fa wa riwayate kale fana bappa gari hon kale fana kafa gari hon riwa kurabba hadis riwa kurabba vidal wani rasulullah sallallahu alaihi wasallam hadis kuraviye laysa minna man lam yarham saghirana ويعرف حق كبيرنا أحرمنج ترى ما ميهن نونه أي أحرمنج ترى انتبه كودا كودينا رحم نكورا أدي أحرمنج بودتي ميهنج حق تنودن ميهن كي أحرمنج ترى با بين نونه كوريجس بيان كورا منقطع ميتانغ مين نفي كوريفا نيو نفي كورا أحرمنج ترى ما بين نونه إيه مراد كي إيمان كموجا واجب كون إنا لبيعن نجى ممبر لبوجا أونيوية حسابه إفسالة إكون إنا إيمان كان إكو فيلا ديه نونه eme hadisun ege echki kuda kudina raham kurmaki iman kamuge tere himene kamekkam iman kamuge tere himene wajibu kantattaw terega himene kamekkan adi mi kamaki mi haramenge diinuge maikkan angade kame kuda kudinna oga teruma angawafawa diinek kamuga awati migoton kuda kudinna heyoko kanta kura kamuga waanama e kudinna heyo rangalu dawwatu deemmes fasehawan e kudinge hittal lebeni e kudinnan heyoko kanta kura bayaka e kudinna oga teriwa bayaka abadu ekudinnan inzaru de bayaku ekudin nafretteri quran ekudinnan abadu inzaru di ekudin tarbiyatu kurmuga abadu birudakkage nota abadu atabudigen kamuga wanama ei rangalu tarbiyatakan adinwana ekudinge hittaga nafratu fedeni ei ma embafen kamuga vies enemes loiba kuluna oga tere kama ekko ekudina de tere amal quran dihena algon men mige kurigas bay baawutakuga mikahala wahaka wani zikur kofa aden efoga imam al bukhari gennawani ituru babe kuda kudina golon hori muanaqatu sabi kuda kudinna baddalun nangabab
kuda kudinna konda kondu jassa kariwu nangai baw amige muradaki mikamoge beenuma kiwes kuda kudinna rahum kurum emihonge hittakan ufawerekam weddum e kudin nulahe ku ufawana emihonge ga emihon note nombes mig mitanga menan hussekan emihonge daringe wahakenno aamukon huriha kuda kudinge wahak emihon kaari kollah baddaluma ki kudinge hittakan ufawerekam libena ekamakam gawati adi e kudinge hittakan emihonna detere onna lobi turwegen dana ekamakam wati islam din migota bar walani मिकम दलील कुरमट्टका अल इमाम अल बुखारी गन्नवाफा वनी अली इब्न मुर्रा गारी रिवायत कलिफान विदाल वनी قال خرجنا مع النبي صلى الله عليه وسلم तिमम बेकरन नबिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मा इकोन नुकमे बडागा तीमे फदुईना इला الطعام तन तिमम बेकरन कियोमक दवत देमुने فاذا حسين يلعب في الطريق ehinduga Hussein gefano honneviye magumatiga kulen Hussein gefana kiye Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ge anhin darikambelun Fatima ge darikale Fatima radhiyallahu anha darikale kafa darikale anhin darikale ge darikale sibata ekale gefana fenonima kihena mimani fa asra an nabiy sallallahu alaihi wasallam mi sahabi bekalun ge terega honnawa fa nabiy sallallahu alaihi wasallam awaswegata wadagate ekam Hussein gefana fenonima ekale gefana අවශ්‍ය වැඩගතේ හින්ගෙවුන් අවශ්‍ය වැඩගතේ ඒ මානකේ කුදින් ෆෙනුනීමා ඒ කුදින්ගේ මායිම් බෆයි නුවත ඒ කුදින් ගහ කුදින් නා කෑරු මට්ටක අවස්වාතන් එමිහුන්න ෆෙනුම කීවස් එමිහුගේ හිතුගා උෆාවෙරකන් උෆදේනකම ලෝබි ඉතුරුබගෙම් දා කමෙන් ඒ සවබකි කුඩ කුදින් එෆද කම්තත්තක ලෝබි කුරාන එහෙනස් මිහාර බයිෆාර වාගොත් කී බයි මිහු අමිල දරි ඉංගුනස් දියස් නේගේ මිහුලේ ekam no islam din barwalan kuda kudinna oga terium vidalwani hadis gannane kale faanu hingevun awas kurvi fenoni mawagotun hasan gefan amam alqawm istakun ge kurimachan nokme awas vegate hingun e kale faanu fenoni ma hasan gefan thumma basata yadayhi den yafa kale faanu aipulu damalevie mivis kudin ufawanikam ekudinna shawguwerikan horikan ege kam ekudinna dimara Hussein dima Nabi sallallahu alaihi wasallam ga ippudu damalevie ikamun bekalon nota kuda kudinge hittakuga engene ekudinna detere shawguweri kamen ebufurika ene kudinge kaafa nota bappa migota kanta kurima ammukon ammu usure gotun kuda kudin ekudinga tobiyat tafatuan had mi riwayatuga miyannani migota kanta kurima فجعل يمر مرة ها هنا ومرة ها هنا حسن gefano kale gefano iddik kollima mikola goswa naanna asunanna kanno ennames majako kulelu mattaka nen e kale gefano iddik kollima naanna kanno ennames ikut itura shawgu erikan hodan kuda kudin beeno ma bolati me shawgu erikan hodan naanna kanno kale gefano iddik kollima dura ekola goslava ei nikola goslava dem fayudahikuhu hatta akhadahu nabiy sallallahu alaihi wasallam hini warna kurawamne diyei adi Hussein sini warna kurawamne diyei hatta amsakahu den hifehettiye duwa fadaniko gene hifehettiye faja'ala ihda yadayhi fi dhuqnihi den nabiy sallallahu alaihi wasallam ekalege faanuge en aipulo ekalege faanoge koota faifulu dashuga levie wal akharu fi ra'sihi anen ay boluga bevie manaki bolum fahatun sifa koddevan bolum fahatuga levie manaki ekalege faano hasan ge faanoge Hussein ge faanoge koota fuluga en ay aluwafa anen ay fahatun boluga bevie den efahuga ثم اعتنقه دين يفه كارك الله فبدالبيه دين يفه كارك الله وغاتري كما يكو بدالبيه ثم قبله باي روايه توغان دين يفه بوستبيه ثم قال النبي صلى الله عليه وسلم دين يفه نبي صلى الله عليه وسلم حديث كربيه حسين مني وانا من Hussein gefana ki timan kale gefana ko terema mihke adi timan kale gefana swani kale gefana kuge
أحب الله من أحب الحسين والحسن علي غفان ذلك لهم فاطمة رضي الله عنها ذلك لهم حسن غفانا حسين غفانا لو بكربي الله سبحانه وتعالى أحب الله سبحانه وتعالى لو بكرباشي إدكودين دك لو بواميهن دك سابطاني من أبساطي من أسباطي تمن كلي غفان خاف ذلك لهم تقترين ذلك لهم එහෙනම් මීගෙන් ගෙච්චකි හසන් ගෙෆානා හුසෙන් ගෙෆානා ගේ මායිකන් ඒගේ ඉතුරුන් කුඩ කුදින්න ඕගාදෙරු ඒ කුදින්න කාරිකො බද්දාරු මකි ඒ කුදින්ගේ හිත්තකුගා ඒ මීහුන්නා දෙතරේ ඉහ්තිරාම සුෆදේන කමෙ අදි ඒ කුදින් ෂෞගුවරිකන් ඒ මීහුන්නා දෙතරේ ඉතුරුවා බොඩු වෙගෙන් දාන කමෙ ලෝබි ඉතුරු වෙගෙන් දාන කමක වාති මිකම් මිගොතන් අංගාෆා මි වණි මි හදීස් වස්වල මිතාංග ගොත දිකුර කරවා ෆණි මිතාංග බයන් කරවා ෆණි හසන් ගෙෆානා හුසෙන් ගෙෆානා වාක් حسن غفانا حسن غفانا کی ماء دبے کل نبی صلی اللہ علیہ وسلم حدیث قربانی الحسن والحسين سيدا شباب اهل الجنه سورگے اهل ورنگ تریم ام اس دبے کل نکی حسن غفانا حسن غفانے می دبے کل نکی رسول الله صلى الله عليه وسلم ගේ අස්සාව බේකනුගේ ඉතුරුන් එම්මේ කාරි ඒකලේ ගෆාන එම්මේ ගායි බේකනුන් කාෆ දරිකනුන් එම මි දෙබේ කරුණා حسن ادي حسين غفان بدبه كلون نفرت ترن قران مير حديث تا اي سهوري گوتون نفرت ترن قران خانڈیلگن ہوري منافقن منوي خانڈیلگن ہوري منافقن منوي دبه كلون نكشه نفرت ترن قران ادي كيين دبه كلون لوبي كرمگا آهار میں مسلمون حد فہنا علی وسنودان حد فہنا علی وسنودان شيئين لوبي كوريهم اميهم حسين لوبي كوري فدائم آهار میں اهل السنه والجماعه توگا اگوتا لوبي بن قران إلهونගේ ලකබුදි නොත ඉලාහුන්ගේ දරජදි ඉලාහුන් කුරා ඉලාහුන්න නිස්බෙව්වාකන් කමා සිෆතන් එමිහුන්න දීගෙන් මිගොතන් අහුලුස් සුන්න වල් ජමාතුගා නහදා එමා මිගොතුම් මිගොතක් කන්තන් නුකුරා මෙහෙම බොනාන මිහුන්නගේ අහුලු බයිතුන්නා රසූලුල්ලාහ් සල්ලල්ලාහු අහුලු බයිතුන්නා ලෝබි කුරා බයි නූනේ ආසක ෂේඛ් මුහම්මද් බින් අබ්දුල් වහාබ වරක් ගිනේ මිගොත දිකුර කුරබෙන නමසේ කලේ ගෆානු hama ekane gowalevvi hama ekane allah alakon kurma sifatan nudeshe allah subhanahu wa taala sifatan memihuna nudesh gowalevvi adike kay fannu han lobi kurabwa rasulullah sallallahu alaihi wasallam ekale gfan emihunge me hasaba ekwane mihunge dari devvi libono darinde huriha darin emme dariyak viwa huriha dari kalunge namaki ekale fange ahlu baitunge nanta ibrahim hasan husain Abdullah mi fadalan tadwafani hama ikani Abdul Aziz fiyawa hama ikani Abdul Aziz fiyawa ema mitanga al-Imam al-Bukhari mi babu bayan kurabwafa mi wani mikam bayan kurmattaka den efa al-Imam al-Bukhari fattawafa mi wani turbabe babu qablat ar-rajuli al-jariyati as-saghir hadis mi gayturum mitanga di argon men en hadis zikur kollana mi babu kuriga bayan kore mon fada hadis Usama radhiyallahu anhu gari riwaye gen wani kalifan vidala wani kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya'khuduni kalifan kudayr timan kalega fano nengeviye fayaq'uduni adi timan kalifan ben deviye ala fakhidhihi ungu ga bendo kuda kudin genes ungu ga bendo makives eves oga teru ngotun kurun ekudin adabu tawge terehi mene kame kuda kudin oga teru ngotun kurevi dana kame kuran jehe kame ekudin genes ungu ga bandar Usama gifan vidana Nabiy sallallahu alaihi wasallam timan kalega fano atuga hippeviye gen nama fongu ga bendeviye fayuq'idha al-hasana ala fakhidh al-akhar adi hasan gefanu genes anefa fala maskandu ga bendiye de kudin de faliyallagenne Nabiy sallallahu alaihi wasallam ne thumma yadhummuhuma den yafahu de kudin nan efahara baddalevviye ebbekala ki kay fanu kaafdari kal anbekala ki kaafdari kal vesnu genes kon ungu ga banda fa baddawalevviye den yafahu dua kurvi Allahumma arhamhuma fa inni arhamhuma ya Allah mide kudin nan rahmel lavashi fa makashabarun timan kale fanu mide kudin nan ibrahim kurame ema baddalu maki ei kuda kudin ge hittaku rahum emihun ge hittaku rahum horikam ge alamat adi kuda kudin ge hituga emihun namedu lobi ufedigen danakam al-Imam Ahmad kalefan musnad ga itu riwayat genwa fa ana Abi Hurairah radhiyallahu anhu Abu Hurairah radhiyallahu anhu garihun qala kharaja alaina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam duhe ga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam timan be kalun garihan nokko dagate ma'ahu Hasan ehindu ga kalefan ga kariga kalefan ay kuwe Hasan wa Husain ala atiqaihi Hasan gefana Husain gefana kale gefana ge kondo fulo ga debe kalon kondo ko Hasan gefana ek kondo ko ane kondo ko ga Husain gefana
وهذا على عاتقه إكونغو حسن أن إكونغو حسين وهو يلمس هذا مرة وهذا مرة حتى انتهى إلينا كيف نقول وداعته دكوندا حسن حسين لفاقين إفعلين حسن بوستفا فان إفعلين حسين بوستفا مميكوتان أيه تيمان بيكالونا همين عاد ويندين ميكوتا كنتكورم إفعلين حسن إفعلنا بوستفا مو أنا إفعلين حسين إفعلنا بوستفا مو تيمان بيكالونا أرا هم وانده ميكوتا كنتكورم أيه دكودين كوندا لاغي دكودين كوندا لاغي يا دين يفهوغا مرة انتهى فقال له رجل ميه كدنوا في الله رسول إنك لا تحبهما يا الله رسول مكشون خالق فانو بدكودين دك لوبي ويه ورا فقال من أحبهما فقد أحبني فهم كشورون دكودين دك لوب وجه ميه كتي من خالق فان دك لوب وجه ومن أبغضهما فقد أبغضني فهم كشورون دكودين دك روليان نميه كي تيمان خالق فان دك روليان نميه كي එම හසන් හුසේන්ගේ හසන්නා හුසේන්ගේ ෆානුගේ මායිකම් මිගෙන් ගෙදෙන යදී ඒගේ ඉතුරුන් එමීහුන්ගේ හිටුගේ එමීහුන්ගේ දරින්නා දෙතරේ ලෝබ්බා කුලුණු උෆෙදෙන් ජෙහෙන කම් මිගෙන් ගෙනි අදී කුදින්නා හක්කකානුලා බයි කුන නෆරත් තෙරි කුරන්නා ඒගේ ذاتුගේ එමීහුන්නා දෙතරේ නෆරත් තෙරි කුරුන් අනේ මීහා මෙදු නෆරත් තෙරි කුරුන් උෆෙද දාන කම් මිගෙන් ගෙච් එහෙම කුඩකුදින් නම් ඕගාතෙරුන් එමීහුන් එකුදින් ගාගබද්දාලුන් එකුදින් බොස්තිනම කි ඉස්ලාම් දීනුගා මහාර වලාකම එකුදින් අදපතවතර හිමේ කම අදී එකුදින් තර්බියතු කුරම් ෆසීහවාන එකුදින් ඕගා එකුදින් ඕගාතර එකුදින් හිත්තල්ලි බෙච්චකම ගාවාන එහෙන් නෝනි වරන් උදව් කමක් වෙගෙන් දාන ආදිස් මිකාමුගා ඉතුරු බාබත බයන් කරබ්බා ෆබේ ඉන්ෂාඅල්ලාහ් දෙන් අන්න මජලිහ ගාගොන් මේ දෙන් හොරි හදීස් තක බාබතක් ගෙන්දානි සුබ්හානකල්ලාහුම්ම වබිහම්දික අෂ්හදු අන් ලා ඉලාහා ඉල්ලා අන්ත අස්තග්ෆිරුක වඅතූබු ඉලෛහි වස්සලාමු අලයිකුම් වරහ්මතුල්ලාහි වබරකාතුහු